Rico Bane Mona Katlu Yao Ujesu Chloe Enare Seri Igene Kluya Haumu Urena Dibi Iluza Aruna Dia Unyo Orela Leo Oname Ya Aruna Iao Kulu Elwa Ase Etwale Sao Siri Tuse Ndati Hale Entwela Hauli Ibarwa Really Klalu Usetwe Rilu Kise Joale Rona Batu Ubao Hari Swao Rise Leo Odimo Lao
bona sona ufihlile Jesu ngaka yabathu olirato usibiti bona kiye na Jesu obito leratean kileli teakakan alibi nwake batu libito la Jesu utlwalona baswabile le kgatetse dipelo ya ka letsi disa tute isaliye na Jesu obito leratean kileli teakakan alibi nwake batu libito la Jesu lidibiti nzutse engata tselimbake langlifu uditaku tsikafela udumelang uJesu obito leratean kileli teakakan alibi nwake batu libito la Jesu letlo honolojang liu kutsi kajenu ufihlile yale ratang bonang kiye na Jesu obito leratean kileli teakakan alibi nwake batu
Oh, bito le rateang kileli te hakakang alibi nwake batu libito la Jesu bitso la lenghapile lintlomodi sapelo jwale leka mitla yotle kitla bina la Jesu. Oh, bitso le ratehang kileli te hakakang halevi nwagi batu libito la Jesu.
soka ditoko more nagiena afa telema ondimo lefa pemurena lefa pemurena lefa pemurena lefa pemurena lefa pemurena lefa pemurena mangi loi atlekile uma melayena mafa telema odimo lefa pemurena lefa pemurena lefa pemurena lefa pemurena lefa pemurena lefa pemurena leru le mefa patlo buru le yona lerwa le tabo le tlhompo lefa pemurena lefa pemurena lefa pemurena lefa pemurena lefa
se o alie o fa amorena le fa pe morena le fa pe morena le fa pe morena le fa pe morena le fa pe morena
Setjhaba sa Modimo, dumelang ka lebitso la ntate le la morwale la moya o mokgethwa. Ke January the 30th. Ke letšatši la morena. Le morena a le kgethileng gore ka lona re tlogele dilo ka moka gomme re tle re morete re mororiše. Jwalo le nna ke filwe monyetla wa gore ke tle ke pake se morena a boletšeng le nna ka sona. Molaetša o a reng ke o iše go lena le setšhaba sa gagwe. A re thomeng tirelo ya letšatši lena ka thapelo. Morena, Modimo Papa le morwa le moya o mokgethwa, ke leboga monyetla wo o mphile go ona gore ke tle pele ga sefatlhego sa gago Papa. Ke le tlhatsi ya bogolo bja gago le lešoko la gago le mosa wa gago. Ke nako ya gore ke botše setšhaba sa gago ditaba tša gago tša bophelo. Mphe bohlale Papa, nkapeše ka lesedi la gago wena ntate wa ka. Ke rapela ka boikokobetšo ebile ke hlompha sebaka se o mphile go sona. Ntšhomiše ke bolele ka botlalo molaetša wa gago go bana ba gago Modimo, gore ba tle sedibeng se maphodi, sedibeng se monate, sediba se e leng wena Jesu Kriste. Lebitso la gago le tumišwe le retwe ka mehla go iša ka o sa feleng. Amen. A morena a gaogele phuthego ya gagwe a be a efe khutšo. Amen. Bana ba Modimo, nka be re opela sefela Hosana 3:31 bodibeng ba mahlomola. Ke rata the last sentence ye e reng goba ke bone mohau. Goba ke bone mohau. Ke a holofela gore wena mo leng gona o tla opela sefela se go fihla mafelelong gore o tle o kgone go kwa molaetša wo Modimo a o beetše wona go tšwa lentsweng la lekgono le go sona sefela se. Re tla bala mmogo lengwalo la Samuele wa pele chapter 30, 1 Samuel chapter 30, re bale verses 8 to 10, re fete re bale 21 to 25. Empa ke tla kgopela setšhaba sa Modimo gore se bale chapter e ya 30 ka moka gore le tle le kgone go kwešiša lentswe ka botlalo. Yona ge re humane e balega ka tsela e. 1 Samuel chapter 30 verse 8 to 10 e re, Dafita a botšiša morena a re, a nka hlomara bašwahledi bale, a ke tla ba swara. Morena a fetola a re, bahlomare ka nnete o tla ba swara mme wa phološa mathupja. Ka gona Dafita le banna ba gagwe ba magolo a selelago ba wela tsela gomme ge ba fihla nokeng ya Besore ba bangwe ba bona ba šala moo. Dafita a fela a tshwere tsela le banna ba magolo a mane, ba bangwe ba le ba magolo a mabedi ba be ba lapile mo e lego gore ba ile ba šitwa ke go tshela nokana yeo. Ka gona ba šala felo fao. From verse 18 e re, Dafita a phološa batho botlhe le dilo tšotlhe tše ba Amaleke ba bego ba di thupile go tee le basadi ba le ba gagwe ba babedi. Gwa se be gwa ba le selo se ba sa se hwetšego. Dafita a buša barwa le barwedi ba banna ba gagwe ka moka le thoto ka moka ye ba Amaleke ba bego ba e tšere. A buša le dihuswane le dikgomo tšotlhe banna ba gagwe ba di gapa le diruiwa ka moka kua pele ga gagwe, gomme ba re tše ke tša Dafita. Ke mo Dafita a boetšego go banna ba le ba magolo a mabedi bao ba bego ba lapile kudu go ka sepela le yena, mme ba šala nokaneng ya Besore. Ba ile ba tla go mo kgatlhanetša yena le banna ba gagwe
gomme yena a ba batamela a botsiša gore ba šetše bjang. Eupša banna ba bangwe ba babe ba ba bego ba sa re selo, ba ba bego ba na le tafita ba re ga se ba ya le rena, ka gona ga go thuto ye re ba fago yona. Ba ka tšea basadi le bana ba bona ba sepela. Eupša Tafita a fetola a re, bagešo le seke la dira bjalo ka tše morena a re file go tšona. O re bolokile a re gafela bašwahledi diatleng tša rena. Ga go yo a kwanago le seo le se bolelago, ka moka re swanetše go abelana ka go lekana. Yo a šetšego le thoto o fiwa kabelo ya go lekana le yo a tšwago ntweng. Tafita a dira taba yeo molao, gomme wa phethwa ke ba Israele go tloga ona mohlang oo. Ye ke palo ya lentswe la Modimo, e ke morena a ka re hlonolofatša lentswe le le dule ka gare ga dipelo tša rena, le tle le kgone gore aga le gore thuša. Bana ba Modimo, ha le mpotsa tshepo ya ka ke tla re ke Jesu. Re tlo bolela ka bophelo ba Kgoši Tafita le se a re rutang sona, se bophelo ba Kgoši Tafita mo temaneng e re badileng e re rutang sona. Bana ba Modimo, Tafita le ge a kile a tlotšwa e sa le o monnyane gore e tle e be kgoši ya Israele, o tsamaile ka gare ga dilo tše kgolo tše tšhošang pele a ka humana bogoši ba gagwe mo a kileng a dula ka boiketlo. Ge re bala puku ya Samuele, go tloga nakong e Tafita a bego a kgethwa a tlotšiwa ke porofeta Samuele gore e tle e be kgoši, Tafita o ile a thoma ka go bolaya Goliata. Tafita a ya a šoma ka lelapeng la kgoši Saulo o e le kgoši ya mathomo ya Israele. Gomme jwale Tafita ka ge e be e le lešole, Modimo o be a mo file talente ya go fenya dintwa ka moka tše a bego a elwa le tšona. Ka lebaka la seo o ile a thoma go ba le ntwa le kgoši ya Israele, ka lebaka la gore kgoši a na le mona go ba jealous ya gore Tafita o tlotliwa ke batho, ka lebaka la gore nakong e nngwe le e nngwe ge a ya ntweng o boa a fentše e le mothupi. Mo re badileng gona re bala nako e Tafita a be a tšhabile Israele, a dutše lefaseng la Bafilisita. Nakong e nngwe ya re Bafilisita ba ya ntweng kgatlhanong le Israele, Tafita le mašole a gage a 600 ba tsamaya le bona ba re ba ilo ba thuša. Ya ba bangwe ba dikgoši tša Bafilisita ba se kwane le taba eo, gomme ba botša Tafita gore Tafita a boele morago. Mo re badileng gona re kopana le Tafita a boetse morago gae, mo a bego a dula gona lefaseng la Bafilisita, a kopanetša ke moši o mogolo, motse o fišitšwe, basadi le bana le dithoto ka moka di tšerwe. Ya ba gona mo tlhakatlhakanong eo banna ba gagwe ba 600 le Tafita ba thoma go lla, ba lla kudu nakong e telele go fitlhelela mantswe a sa tlhwela a sa kgona go tšwa melomong ya bona. Ebile nakong eo ya tlhakatlhakano mo ba bangwe ba banna bao ba lekang gore ba ka bolaya Tafita, ba rerang gore ba mo foše ka maswika ba mmolaye, gobane ba mo blama for gore ke ka baka la eng a tsamaile le bona ba ya ntweng ya Bafilisita, mola ba šile basadi le bana ba bona ba sena šireletšo. Go be go šetše tlhakatlhakano e ntšhi ye banna bao ba be ba le ka gare ga yona. Mo re thomileng go bala gona, Tafita o bitša moprista Abiatare a re a mo tlišetše seaparo se se kgethwa. Tafita a ba a goeletša go Modimo ka gare ga tlhakatlhakano eo, a re Modimo wa ka, ba Amaleke ba tšere dithoto tša ka, ba thupile le setšhabana sa ka, ba sentše motse wa ka. Jwalong ana nka ba latela ba Amaleke ke fihle ke phološe setšhaba sa ka. Ya ba Modimo wa araba, Modimo a re eng tsamaya, o tla thupa, o tla kgona go fenya setšhaba sa Amaleke, gomme wa phološa batho ka moka.
ya ba Dafita le mashole a gagwe goba banna ba gagwe ba 600 ba tsamaya ba ya lefatshe le ba mameleke ge ba ntse ba le tseleng banna ba bangwe ba 200 ba felelwa ke maatla ba re bona ba ka seke ba kgona go tshela noka ba tshelele ka mošola wa Amaleke gobane ba lapile re ka bona mo re ke ka lebaka la eng batho ba be ba lapile ka lebaka la matshwenyego emotionally and physically they were tired gobane ge ba tsamaya ba latela ba Filisita ba yang ntweng le bona ba be ba tsamaile matšatši a 6 matšatši a mararo go ya le matšatši a mararo go boa gomme ba re ge ba fitla ka malapeng a bona motseng wa bona ba humana malapa a tuka go le tlhakatlhakano ba le wariti gore na basadi le bana ba bona ba ile kae seo se be se ba dirile gore ba lape ka moka gomme Dafita a dumela gore ba shale le dijo le tše dingwe tše ba be ba samaya le tsona gomme Dafita a tšwela pele le leeto la gage a fitla a humana mošimane o mongwe wa moegepeta o a bego a lwala a le tseleng ge a botiša mošimane o a re eng ke nnete ke mohlanka I am a slave ya kgoši ya ba Amaleke kgoši ye o ntlogetše mo gobane ke lwala ya ba Dafita o fa mošimane o wa moegepeta dijo mošimane ge a tloga a fetša go ja a e ba le bophelo a botša Dafita gore o tla humana ba Amaleke kae ya ba Dafita o ba humana ba Amaleke ba iketlile ba thabile ba celebrate gobane ba thupile basadi le bana le dithoto tša batho ba Dafita jwale ka ge morena a be a boletše Dafita a ba a tlhasela ba Amaleke a kgona go bolaya batho ba bantši a phološa basadi le bana a humana thuto ya gagwe a ba a tšea le thuto ya ba Amaleke ba re ga gona le motho le o tee wa batho ba Dafita o a kileng a bolawa mohlang oo ya re Dafita le banna ba gagwe ba 400 jwale ge ba tšwela pele ba boela morago ba humane setšhaba sa bona le dithoto tša bona ebile ba tshwere le dithoto tša ba Amaleke ba boela morago ba kopana le banna ba le ba 200 ba bego ba šetše nokeng ya Besori ba re go be go na le banna ba bangwe ba ba bego ba le ka gare ga mašole a Dafita banna bao ba re ba šetšeng ba lapile ba le ba 200 ba šetšeng ba lapile ga ba tshwanela go hwetša selo dithotong tšeo di thupilwego goba di tšwerego go ba Amaleke ba re ke ka lebaka la gore bona ga ba ya ntweng empa Dafita a ganana le taba eo a re eo ga se taba e botse yo mongwe le yo mongwe o tshwanetse go hwetša thuto e ka go lekana yo mongwe le yo mongwe o santse o humana setsekana sa dithuto tše di thupilweng go tšwa go ba Amaleke gomme mafelelong a bile a dira taba eo molao bana ba Modimo molaetša wa ka letšatšing la lekgono ke di lesson tše re di hwetšang go tšwa go Dafita di lesson tše re di humanang go Dafita go tloga nako ela a kwang gore motse wa gagwe o thupilwe go tloga nako ela a fitlhang motseng wa gagwe a humana motse wa gagwe o tšhumilwe go tloga nako ela ba bangwe ba banna ba gagwe ba lekang go mmolaya go tloga nako ela goba go fitlha nako ela a kopanang le banna ba bangwe ba ba tlogileng ba šetšeng tseleng ka lebaka la go lapa gore na rena re ithuta eng ka taba ya Dafita lesson number 1 ka gare ga tlhakatlhakano Dafita e ba moetapele wa itshepelang go Modimo re bona ka nako e banna ba gagwe ba mo tlhanogelang ba mo blame gore ke ka lebaka la gagwe gore basadi le bana ba bona le dithuto tša bona di tšerwe ke ka lebaka la gagwe a tsamaišitšeng banna ka moka ba motse gore manaba a tle a šale a ba hlwahlwatlhela gomme ba leka go mmolaya
Dafita a itshepela ho Morena. Lesson number 1, nakong ya tlhakatlhakano a itshepele ho Morena. Re a tseba gore ka nako e re leng ka mogare ga yona, nakong ya ditlhakatlhakano tsa di-COVID-19, nako ya ditlhakatlhakano ya violence against women and children, nakong ya ditlhakatlhakano ya batho ba latlhegelwa ke mebereko, nakong ya ditlhakatlhakano ya dilo tse dintšhi, wena o le mme o ba o le ntate o dutse o ipotšiša gore na ke eng se ke tshwanetseng go se dira. Trust in the Lord. Be like David. Call upon the Lord. Morena o tla araba. O tshwane le Dafita wa re Morena ke modiša wa ka, nka seke ka hloka selo. Eo ke Psalm 23 e re tsebang re opelang ka mehla le matšatši. Dafita o bontšha letšatši lena gore ke nnete ge re ka itshepela Morena nakong ya rena ya ditlhakatlhakano. Morena o tla araba gomme o tla re thuša. Sa bobedi se re nyakang se re ithutang sona ge re lebella the Belha Confession, one of the pillars e bolela ka unity, reconciliation and justice. Ge Dafita a boa go thopa go ba go fenya motse wa ba Amaleke, ba bangwe ba mašole a gagwe ba be ba šetše nokeng ya Besore ka lebaka la gore ba lapile ba se ba kgona go tšwela pele. Jwale ge ba boa ba mašole ba 400 ba be ba tsamaile le yena, ba re go Dafita banna bana ba šetše mona ga ba ya le rena ntweng, ka gona banna bale ba tshwanetse go tšea fela basadi le bana ba bona ba itsamaele, ga ba tshwanela go humana e nngwe ya dithoto tse re di humaneng. Ka mantswe a mangwe, they are not supposed to share. Ke moka Dafita a bontšha boetapele, jwale ka moetapele o a hlomilweng ke Modimo. Dafita a re no, we do not work like that. A re ga ke dumellane le se le se bolelang. Ka mantswe a mangwe Dafita o ne a leka gore batho ba setšhaba sa gagwe ba tshwanetse gore ba boelane. They had to unite. They had to put their differences aside. Ba tshwanetse e be ba pelo e tee. Goane Dafita e be e le kgoši in making. Dafita o be a inyakela setšhaba, o be a tshwanetse a ipope. Dafita o be a tshwanetse a be exemplary, o be a tshwanetse a bontšhe letšatši leo gore ke moetapele o mojwang. And he did just that. He ensured there was unity amongst his soldiers, and there was reconciliation amongst his soldiers. Go tshwana le wena o bang o lebeletše mo leng gona. Ka magaeng a rena go dula go na le dihlakahlakano, gona le dihlakahlakano gobane go na le mo re fapaneng gona, gobane go na le mo re sa kgoneng go tsamaya botse ka mokgato e tee, re feleletša re fapana ka lebaka la dilo tša mohuta o. Malapa a rena a dula a tlhakatlhakane ka lebaka la gore go sena kwano, malapa a bo rena a kopakopane, malapa a bo rena a divided. Tšatši la lekgono re a ithuta from David gore it is important to unite and it is important to reconcile. Re se ke ra lebella gore mang o dirileng mang a diraeng, a re tshwarelaneng jwale ka ge Jesu a bolela a re ge o sa tshwarele le wena o ka se tshwarelwe. E nngwe ya ditaba tse re ithutang tsona ke taba ya fairness, goba re ka re ke justice. Dafita o ne a nyaka gore setšhaba sa gage se benefite, gobane a be a re thuto ye re e filwe ke Modimo. Modimo o re phološitše, Modimo o tsamaile le rena, ka gona he was glorifying the Lord. A re Morena tlotlo le hlompho di tshwanetse wena, a re dilo ka moka tše re nang le tšona re di filwe ke Morena, ka gona mongwe le mongwe o tshwanetse a humane se se mo tshwanetseng ka go lekana. Batswadi re a tseba gore ka dinako tše dingwe ge re na le bana go na le o mongwe o re tla be re mo favor. There will be a time when you favor one child over the rest. Go feleletse go bonala ba bangwe ba le ba thome ba be bitter. Jwale ka Dafita setšhaba se e be e le bana ba gagwe.
o be a ba bontšhitše sa mathomo gore ke itshepetse go morena. Ka mantswe a mangwe o be a re itshepeleng go morena, go dilo ka moka tše re di dirang a re itshepeleng go morena. Sa bobedi a nyaka gore ba unite and reconcile and put aside their differences. Sa boraro a re I want to be fair, ke nyaka go bontšha lerato go lena ka moka. Jesu mo Matthew 22 from verse 35 ba mmotšiša ba re molao o mogolo melaong ya Moshe ke ofe? A re ke wa gore o rate morena modimo wa gago o be o rate mongwe ka wena. Ka mantswe a mangwe Dafita o ne apply the commandment of love, a re re tshwanetse go ratana, go ratana ka go lekana. Taba ya mafelelo e ke nyakang go bolela ka yona e re ithutang yona go tswa go Dafita. Taba ya lerato. Lerato la Modimo le tla bonala ge rena batho re ratana. Gore o rata Modimo, it must be evident when you apply love to others. Dafita o re bontšha taba e ka gare ga hlaka-hlakana. Motse wa gage wa fishiwa, basadi le bana le setšhaba sa gage se a thupiwa. Banna ba gagwe ba mo tsogela maatla, ba nyaka go mmolaya. Empa le ga go le jwalo, Dafita o bolela le Modimo. Dafita ha ba tshware ka pelo. Dafita o nyaka gore ba kopane, ba lokiše ditaba tša bona. Dafita o nyaka gore ba bontšhane lerato, gobane Dafita jwale ka ge e be e le the king in making, a na le setšhaba se sennyane. Pele Dafita o rile ge a tšwela pele ya ba kgoši e hlomphiwang ke batho ka lebaka la ditšhupetšo tša gage, ka lebaka la mešomo ya gagwe. Taba ya lerato setšhaba sa Modimo e bolela ke Jesu Kriste, e bolela ke James, e bolela ke Paul, e bolela gotlhe ka gare ga Baebele. Jwalo setšhaba sa Modimo rena ka gare ga dikereke go tla ba le ba bangwe ba ba lapang mo tseleng go tshwana le ba le ba 200. Ba bangwe ba tlo palelwa ke go ntšha dikabelo tša bona. A na re reng ka bona? A re tla ba rata jwale ka Dafita, jwale ka morena, goba re tla ba kgetholla na? Dilo tše ke boletšeng ka tšona, the 4 lessons: trusting in the Lord, promoting unity and reconciliation, promoting fairness and showing love. Ke dilo tše rena re leng ba Kreste re tshwanetšeng go di bontšha, gore bana ba rena le batho botlhe lefaseng ka bophara ba tle ba bone gore ba Kreste ba dira se, ba Kreste ba dira sela. Ke kholofela gore molaetša wa lekgono o fihlile ditsebeng tša lena le dipelong tša lena jwale ka setšhaba sa Modimo. Ge re tlo fetša, ke fetše ka gore mohau wa morena wa rena Jesu Kriste, lerato la Modimo Ntate, le kopano le matshedišo tša moya o mokgethwa di be le rena ka moka go fitlhella re kopana le Jesu. Amen.
For I have good plans for you, big plans to help you prosper, not plans to make you perish. Trust in me, I'll make your way. I don't ever count your mistakes. I forgive you for all your sins. I am the great I am. Just trust in me, I'll make your way. It says, even in my darkest shade, Lord, you are still my light. The way, the truth, the life. I trust you will make a way. Come on, say it. Say, I trust you will make a way. Trust you will make a way. Trust you will make a way. If you believe it, say, I trust you will make a way. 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 and here's what God is saying to us tonight. He says, I love you even when you fall. My love for you will never fail you. His love for you will never fail you. Just trust He has made a way. He says, wait patiently in my presence. Just be still and know I am God. I've never let you down. Just trust I have made a way. He says, even in your darkest sin, it doesn't matter. God, I am still your light. I'm the way, the truth, the life. Just trust I have made a way. He says, even in your darkest, deepest sin, I'm God, I am still your light. I'm the way, the truth, the life. Yeah, I trust you, make a way. I trust you, make a way. I trust you, make a way. I know you will make a way. I know you will make a way. I know you will make a way. Do you know He'll make a way? Lift it up and say, I believe you'll make a way. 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 I trust you will make a way. For He has good plans for you, and they're plans to help you prosper, not plans to make perish. Just believe He has made a way. He says, even in your darkest sins, I still shine so bright. For I'm the way, the truth, the life. You know what? He has made a way. God bless you. Thank you.